Ceuˬ teˇ ceuˬ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ vaꞈ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw le, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ e ve a naˍ k'oˆ lo naˉ le, โรคหูดับ k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ leh suh ve nyiˇ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ. Le นายสมศักดิ์ เทพสุทิน le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve, chi teˇ hkui จังหวัดแพร่ hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ ve 14 g'aˇ ceˇ leh 14 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh โรคไข้หูดับ hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ oˬ ve vaꞈ shaˍ puiˉ ve, shaˍ puiˉ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve le shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˬ ve โรคไข้หูดับ hpehꞈ ve law k'o, naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma kaˆ naˬ cheꞈ naˬ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui leh awˬ le vaꞈ shaˍ puiˉ a ve, vaꞈ shaˍ tcuhˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve naˉ le, puiˉ caˇ ve teˇ hpaˍ caˇ leh chi hk'e te naˬ ve law k'o, vaiˇ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ haˆ k'ai ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hk'aˬ hk'e te caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ mawˇ aꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ haˆ taw g'a leh haˆ haꞈ shaˉ g'a ve law k'o, suh ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve teˇ hpaˍ caˇ leh le, โรคหูดับ k'oˆ ve le, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ cawˬ a ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ jawˬ caˆ hpawˇ le naˍ paw kaˇ puiˉ ve awˬ caˆ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le chi hk'e te naˬ law k'o, naˍ paw pawˇ e la ve ceˇ. Le naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve naˉ le, naˍ paw pawˇ paˍ pawˇ ma hpehꞈ la ve le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve โรคไข้หูดับ k'oˆ ve le awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ leh awˬ cuˇ awˬ suhˍ caˆ hk'aw loꞈ e ve maˇ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ taˆ e ve law k'o kaꞈ, pehˉ taˆ e ve law k'o kaꞈ, nehˉ hui awˬ to suh e la ve ceˇ. Le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve teˇ hpaˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chaw mawˇ yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw, yoˬ hk'aˇ chaw วิทยาศาสตร์ hpawˇ law k'o yehˇ maˇ g'a ceˇ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ceˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, a sho-eˬ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh yoˬ laˬ ve chaw, shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve kaꞈ aˉ hpiꞈ aˉ leh hpuiˇ shuˍ le เครื่องเทศ teˇ hpaˍ keu piˇ a k'o, vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ suh peuˬ e ve, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ caˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh le, caˉ htaꞈ caˉ chi hk'e te k'oˆ daꞈ yoˬ daꞈ laˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ law k'o, a naˍ chi hk'e ve maˇ pawˍ tawˆ la heꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh chi teˇ hkui vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo le โรคไข้หูดับ k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkeh le le maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e te leh hk'aˬ teˇ hkeh chaw a naˍ maˇ suhˍ naˉ le awˬ bon maˇ daꞈ leh, oˇ awˬ nawˬ shaˍ puiˉ caˇ ve vaꞈ shaˍ oˇ teˇ hkeh naˉ le โรคไข้หูดับ cawˬ ve law k'o, aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ maˇ k'oˆ hpuiˇ shuˍ teˇ hpaˍ te leh le เครื่องเทศ teˇ hpaˍ lehˬ, โรคไข้หูดับ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a ceˇ le. Tiˇ pehˍ g'a ve lehˬ, aˬ miˍ chiˆ cuˇ e ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ tiˇ pehˍ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui shaˍ puiˉ puiˉ caˇ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ meuˍ meh fawˉ meh a leh caˇ le maˇ heˆ ve law k'o, awˬ bon maˇ daꞈ leh nawˬ hui puiˉ caˇ meuˍ ve vaꞈ oˇ teˇ hkeh hk'aw lo le โรคหูดับ k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma ca cawˬ puiˉ ve law k'o, nehˉ hui awˬ to naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ leh le nehˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดแพร่ hpawˇ โรคไข้หูดับ hpehꞈ ve ceˇ le. Vaꞈ shaˍ puiˉ a ve, vaꞈ shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le 14 g'aˇ naˍ leh nyiˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo le hpu peuˬ leh vuiˬ caˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ tuˬ, nehˉ hui awˬ to daꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh hpu peuˬ leh vuiˬ caˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui caˇ leh awˬ to naˍ paw pawˆ e ve maˇ k'oˆ le awˬ to a shaꞈ suh e ve chi hk'e g'a hpuˇ ve law k'o, le, neˉ hui ca g'a ve hpu ca htaˇ k'o ca haˍ jaˇ le, yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui g'a caˇ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ. Chi teˇ hkui le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, te meh taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tcuh nyi e puiˉ jaˇ, luˬ e puiˉ jaˇ. Hk'e te leh g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ laˇ ve law k'o, awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hehˉ taˆ la leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te meh a ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pehˉ loꞈ e maˇ leh awˬ g'aˇ hehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o neˉ hui awˬ to leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ kuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te leh, ca hpiˆ ca yaꞈ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Shaˍ tcuhˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve ceuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, puˉ tiꞈ a naˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve mehˍ le. Shaˍ tcuhˇ puiˉ a ve maˇ k'oˆ le, kuˬ k'awehꞈ maˇ k'oˆ, ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ e caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, โรคพยาธิใบไม้ตับ k'oˆ ve le, mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ mehˍ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˉ k'aꞈ nyuˇ leh aˉ cheꞈ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ โรคแอนทแทรกซ์ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˉ k'aꞈ nyuˇ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ hk'aw hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ shaˍ kuiˇ behˬ ve a naˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ chaw yaˇ geh awˬ kaꞈ pehˉ laˬ leh chaw kaꞈ suh ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˉ k'aꞈ nyuˇ vaꞈ sha taˍ leh awˉ k'aꞈ nyuˇ le, awˉ k'aꞈ nyuˇ aˉ cheꞈ yawˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve law k'o, hk'a dehꞈ te meh leh caˇ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pehˉ laˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.